Бразилием щекӏуэкӏа Олимп джэгухэр тхыдэм и ӏыхьэ хъуакӏэщ. Абы еплъахэм гукъинэж ящыхъун куэди ялъэгъуащ. Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэухэмрэ дунейм адыгэу тетхэмрэ псом нэхърэ нэхъ гукъинэж дауикӏ ящыхъуар дыщэ медалыр къэзыхьа Мудрэн Беслъэнрэ лӏыгъэ нэс къигъэлъагъуэри, дыщэм ефӏэкӏыу дыжьын медаль зыӏэрызыгъэхьа Джэду Аниуаррэщ. Жэнхъуэтхьэблэ къыщалъхуа адыгэ аслъэным и адэжь щӏыналъэ къыщигъэзэжынум емыжьэ щыӏэу къыщӏэкӏынтэкъым. Аниуар Мэзкуу къыщысыжами, Краснодар къалэ и аэропортым къыщетӏысэхыжами, цӏыху куэд пежьащ. Ауэ шыщхьэуӏум и тӏощӏрэ блым Ятӏэкъуэ гуэлым деж къекӏуэлӏа цӏыху бжыгъэм хуэдиз апхуэдэ ӏуэхукӏэ куэдрэ зэхуэсауэ къыщӏэкӏынтэкъым. Аниуар зэрыбанэрэ интернетым зыщӏэупщӏэр зыт, дапщэщ ди лӏыхъужьыр и хэку къыщыкӏуэжынур? Махуэмрэ зэманымрэ зэхэкӏа иужь, псоми хъыбаркӏэ зэдэгуашэу щӏадзащ. Джэду Аниуар кърагъэблэгъэжыну гуэлым деж щызэхуэсат къулыкъущӏэхэр, лӏыхъужьым и ныбжьэгъухэр, илъэс куэд щӏауэ къыдэщӏхэр, Игъащӏэм бэнэкӏэ хуитыр къафӏэмыӏуэхуу щытами, ди пелуаным лӏыгъэ къигъэлъэгъуар гущӏыхьэ зыщыхъуахэри, джэдум цӏыхухэр куэдрэ зригъэжьакъым. Гуэлыбгъум деж щаухуа утыкум лӏыхъужьым къыщежьэт нэхъыжьхэр, Налшыч къикӏа къулыкъущӏэхэр, Дзэлыкъуэ, Аруан куейм и унафэщӏхэр, ауэ журналист зэхуэсахэм Аниуар занщӏэу къаувыхьри упщӏэ иратын щӏадзащ. Какой вам запомнится эта Олимпиада? С каким чувством покидали Рио? Так. Ну, естественно, раз золотую медаль можно было бы выиграть, и как-то где-то что-то не повезло, естественно, как-то обидно чуть-чуть было, но что поделаешь, это спорт, так сложилось. И я рад, что мои земляки это восприняли как золотую медаль. Спасибо Так всем. и есть. А кому вы золотая. посвятили эту? Конечно же, черкесскому народу, кому же еще? Журналистхэм я упщӏэхэр мащӏэтэкъым, ауэ нэхъыжьхэр куэдрэ зэбгъэжьэну къекӏутэкъыми, Аниуар тхьэмадэхэр зызэхуэсамкӏэ екӏуэлӏащ. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэм щӏидзащ. Дзэлыкъуэ куейм и ӏэтащхьэ Джатэ Руслан и псалъэхэм къызэрыхигъэщамкӏэ, Аниуар дыжьын медаль къихьауэ зыми къилъытэкъым, дыщэ фӏэкӏ. Дзэлыкъуэ хэгъэгум щыпсэухэм къабгъэдэкӏыу Джатэм Аниуар иритащ адыгэш къабзэ. Адэкӏэ къэпсэлъахэми фӏы куэд хужаӏащ ди пелуаным. Иджыри зыгуэр жызыӏэну хуейхэр мащӏэтэкъым, ауэ Аниуар сымэ ӏуэху куэд къапэщылъти, Налшычкӏэ яунэтӏащ. Джэду Аниуар и гъусэу Налшыч кӏуа гупыр икъукӏэ инт. Абы хэтащ машинэхэри мотоциклхэри. Лӏыхъужьыр Къэбэрдей-Балъкъэрым и ӏэтащхьэ Кӏуэкӏуэ Юрий хуэзэну Унэ Хужьым щыӏухьам, абдеж цӏыхухэр щэ бжыгъэкӏэ къежьэу щытт. Республикэм и тхьэмадэм Аниуаррэ абы и гъэсакӏуэхэмрэ тыгъэ лъапӏэхэр къахуищӏащ. Аниуар пэшиплӏ хъууэ фэтэррэ Мерседес машинэрэ къылъысащ, Хьэсанэ Арсенрэ Къазий Алексейрэ Тойотэ Камри зырыз къаӏэрыхьащ. Кӏуэкӏуэм къызэрыхигъэщамкӏэ, Аниуар бэнэкӏэ игъэлъэгъуар иджыри зэ щыхьэт техъуащ Урысей Федерацэм и спортсменхэр псом нэхърэ зэрынэхъыфӏым, лӏыгъэ нэс зэрахэлъым. Республикэм и ӏэтащхьэм хуэза иужькӏэ, Джэдур Унэ Хужьым къыщӏэкӏыжри, къежьэу щыт гупышхуэм яхыхьащ. Утыку ягъэхьэзырам и деж Аниуар къыщыпэплъэт Гумэ Маринэ. Мы сегодня приветствуем поистине народного героя, серебряного призера Олимпийских игр 2016 Аниуара Гедуева! 19 августа мы все находились здесь, мы болели за него, мы переживали все вместе. И, естественно, он совершил геройский поступок. И поэтому мы все сегодня говорим, что он наш герой, наш Аниуар Гедуев! И къуажэгъум псалъэ зыбжанэкӏэ и щхьэфэ иӏэба иужь, Маринэ псалъэр иритащ псори къэпсэлъэну зэжьэм. Дорогие мои земляки, мне сейчас подобрать слова сложновато, но, естественно, я хотел бы поблагодарить всех за такую поддержку. Гугъущ псалъэкӏэ къэпӏуэтэну иджыпсту сигу илъ псори. Фыкъызэрыздэщӏам, фыкъызэрысщыгугъам къыхэкӏкӏэщ а зэманыр зэресхьэкӏыфар. Фи напэ тезмыхыу сыбэнауэ къэфлъытэмэ, ари фэращ си фӏыгъэр. Ауэ сэ зы телъыджэ гуэр сщӏауэ къэслъытэркъым. Пэжщ, гугъут, фэри ар флъэгъуащ. Бэнэгъуэхэм я зэхуакухэм Тембот Анзор телефонкӏэ сигъэлъагъут мы утыкум фиту фыкъызэрыздэщӏыр, а псом къару къысхилъхьэт. Тхьэм фигъэпсэу. Я считаю, что самые искренние друзья, болельщики, это у нас в Кабардино-Балкарии, в нашей республике. Спасибо всем. Мы пщыхьэщхьэм ӏуэхугъуэу хъуар псынщӏэ-псынщӏэурэ зэкӏэлъыкӏуэрт. Гупыр куэдым лъэӏэсын хуейт, зэманыр мащӏэт. Унэ хужьым деж къызэхуэсахэм Аниуар пщэдджыжь хъухуи яхуэӏыгъынут, ауэ адэкӏэ пелуаным щалъхуа жылэр къежьэрти, гъуэгу теувэжащ. Чуть-чуть разойдитесь, пожалуйста. Чуть-чуть разойдитесь. Аниуар и къуажэ нэсыжын ипэкӏэ иджыри зэ къагъэувыӏащ. Ар къыщыхъуар Дохъушыкъуейщ. Мыбдежи хъуэхъу псалъэ куэд щыжаӏащ Аруан куейм и унафэщӏ Куэшей Азэмэт, къуажэдэс нэхъыжьхэм. Аниуар, ди къуэш цӏыкӏур, ди щӏалэр, екӏуу дэтщ абыми, лӏыгъэу дыкъэкӏуэжат. Дуней псом дуней псом иригъэлъэгъуа адыгэ щӏалэ зиӏысыр. Дунейм иригъэлъэгъуа Псыгуэнсу щыщ щӏалэ зиӏысыр. Лӏыуэ дыкъригъэкӏуэкӏа, псоми деплъащ и зэрыбэнами сытми. Аращ иджы къыдогъэблэгъэж. Иджыпсту Юрий Александрович дей щыӏэри ар къыдэхуэхъуащ. Иджы мис ди районым къихьэжа. Старэ Черекэ къыхэгъэщ жари, и анэшыр Старэ Черек щыщи, Старэ Черекым гукъыдэж ящӏащ. Аниуар кърагъэблэгъэну, адыгэбзэ жраӏэну, подаркэ гуэрхэр иратынуи, абы теухуауэ мис дыкъеблэгъащ. Джэдур Псыгуэнсу щынэсыжам кӏыфӏ хъун щӏидзакӏэт. Аниуар машинэм тращӏыхьа бэнакӏуэ утыкум драшейри, абы иту жылэм пхрашащ. Адэкӏэ ӏуэхум здыпищэнур къуажэ стадионырат. Хабзэ зэрыхъуауэ мыбдежи цӏыхур хьэпӏацӏэм хуэдэт. къуэшхэ, ди шыпхъухэ, нобэ къеблэгъэжа ди къуэшым ди напэр къитхьэщӏыжащ, лей къыттрагъэхьащ хамэ къэралхэм, ауэ лей къыттахьа пэтми, дыарэзыщ, ди къуэшыр узыншэу къекӏуэлӏэжа, ди напэр къитхьэщӏыжащи, дяпэкӏэ мы дуней псом щыузыншэну, узыншагъэ быдэ жылэм диӏэну, нобэ къыдэхъуэхъухэми, нобэ къыдэхъуапсэхэми гуфӏэгъуэ яӏэну, узыншагъэ быдэ иӏэну, дяпэкӏэ япэ щыбанэм дей мы дуней псом хэӏущӏыӏу щыхъуауэ текӏуэныгъэ ин иджысту къихьам хуэмыдэу къихьыну сохъуэхъур. Узыншагъэ быдэ жылэм Алыхьым къыдилъхьэ, нобэ къытхуэгуфӏэхэм Гуфӏэгъуэ ину Алыхьым къывит, берычэт бесын ину вжызоӏэ, гуфӏэгъуэ хэмыкӏыж жылэри къуажэри къытхуохъуахъуэри Алыхьым фищӏ. Илъэскӏэ бгъэзэжмэ, Европей джэгухэр Аниуар къихьауэ Нарткъалэ щагъэлъапӏэм щыгъуэ ар къыдэфауэ щытащ и къуажэгъу Гумэ Маринэ. Текӏуэныгъэшхуэхэм иужькӏэ зы хьэблэ къыдэкӏаитӏыр къызэдэфэныр хабзэ дахэ хъуауэ жыпӏэ хъунущ. Утыкум итхэм щыщу япэу псалъэ зратар Къэбэрдей-Балъкъэр правительствэм и унафэщӏым и къуэдзэ Битокъу Владимирщ. Дорогие псыгуэнсуевцы, с чувством огромной радости и гордости сегодня я приехал в ваше село. Пщӏэ зыхуэсщӏ псыгуэнсудэсхэ, сыгушхуэу, сыгуфӏэу нобэ сыкъэкӏуащ фи къуажэ. Къалэн дахи си пщэ дэлъащ. Олимп джэгухэм я чемпион хъуауэ зыбжа Аниуар и гъусэу щалъхуа жылэ сыкӏуэжыну. Ди пелуаныр Олимп джэгухэм я лӏыхъужь нэхъыщхьэ хъуащ, зэрыбэнам къигъэлъэгъуа лӏыгъэм папщӏэ. Мыхьэнэ иӏэкъым и медалыр сыт хуэдэми, саугъэт нэхъыщхьэ дыдэр къихьауэ собж сэ абы. Фыпсэу вжызоӏэ къуажэдэсхэ апхуэдэлӏ зэрывгъэсам щхьэкӏэ. Мыпхуэдэ лӏыхъужьхэр къызыхэкӏ адыгэ лъэпкъри Тхьэм игъэпсэу. Мужского характера. И мы ему очень благодарны за эту медаль. Для нас не имеет значения, из какого металла она отлита. Это высшая награда этой Олимпиады. Спасибо вам, псыгуэнсуевцы, за такого сына. Спасибо адыгскому народу. Спасибо адыгскому народу за такого льва. Адэкӏэ псалъэ зратар Аниуар и гъэсакӏуэхэу Хьэсанэ Арсенрэ Къазий Алексейрэщ, къыщынэмыщӏауэ Олимп джэгухэм я чемпион, спортымкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и министр Хъущт Аслъэнбэчщ. Мис Аниуар хуэдэ щӏалэ иджыри жылэм къыдэкӏын Алыхьым ищӏ. Жылэ узыншэ фищӏ къэкӏуахэми, хамэ жылэ къикӏахэми ину берычэт бесын. Аниуар проявил, показал, как ведут себя настоящие мужчины. А настоящих мужчин воспитывать могут только настоящие женщины. Дай Аллах, чтобы наша земля полнилась настоящими мужчинами и настоящими женщинами, которые воспитывают этих мужчин. Аниуар адыгэлӏ нэсыр зэрыщытын хуейр къигъэлъэгъуащ. Апхуэдэлӏхэр зыгъэсэфынур цӏыхубз нэсхэращи, Тхьэм ахэри, Аниуар хуэдэхэри куэду къыдит. Фӏыщӏэ псалъэ жысӏэну сыхуейт спортым зыкъыщӏэзыгъакъуэхэм теухуауэ. Зэхьэзэхуэшхуэхэм ущынэсам и деж дэӏэпыкъуэгъу ухуей мэхъури, ахэр къоунэху. Ауэ псом хуэмыдэу зи гугъу сщӏыну сызыхуейр спортым дихьэха сабийхэм къадэӏэпыкъухэращ. Ахэращ иужькӏэ Аниуар хуэдэхэр къызыхэкӏыжри. Очень большое огромное спасибо за это. Но еще больше хотел поблагодарить, которые поддерживают детский спорт, которые поддерживают малышей, которые растут. и потом превращаются в этих мужчин, которые таких, как Аниуар. Мис Аниуар дигъэгуфӏа, быдэу дигъэгуфӏа, лӏыгъэ хэлъу бэна, екӏуу, дахэу. Марини жиӏащи, интернетым къарушхуэ иӏэ, интернетым уихьэм, Алыхьыр согъэпэж сэ Ираным щыщу ӏэджэм къысхуатхым, Аниуар и лӏыгъэм теухуауэ. Аниуар псори зэхъуэхъу нобэ. Алыхьым иригъэфӏакӏуэ. И мурад Алыхьым къригъэхъулӏэ. Нобэ дахэу зэригъэжьам хуэдэу и гъащӏэр дахэу езыхьэкӏын щӏалэжь Алыхьым ищӏ. Мыкӏэ абы къыпэкӏуэу и адэ-анэм быдэу сехъуэхъуну сыхуей. Гъащӏэ Алыхьым къывит. Ину берычэт бесын. Аниуар хуэдэ щӏалэ гъэса. Щӏалэ екӏу, щӏалэ дахэ. Лӏыгъэ хэлъщ, цӏыхугъэ хэлъщ, нэмыс хэлъщ. Гъащӏэ Алыхьым къывит. Аниуар екӏу хуэдэу зэрывгъэсамкӏэ. И гуфӏэгъуэ куэд Алыхьым фигъэлъагъу. Алыхьым фригъэфӏакӏуэ. Нобэрей гуфӏэгъуэр кӏыхь Алыхьым лъэпкъым тхуищӏ, жылэм тхуищӏ. Мис модэу пщыхьэщхьэ дахэ куэдкӏэ, махуэ куэдкӏэ лъэпкъри жылэри зэхуэсын Алыхьым дищӏ псори. Алыхьым фригъэфӏакӏуэ, быдэу иджыри зэ жылэм сынывохъуэхъу. Пщыхьэщхьэ псом къекӏуэкӏам щыщу нэхъ гукъинэж хъуар Аниуаррэ и анэ Фатимэрэ я къафэрауэ къыщӏэкӏынщ. Аниуар щыбэнам щыгъуэ, и анэр телевизорым тедияуэ ини цӏыкӏуи еплъащ. Илъэсиплӏрэ ныкъуэрэ хъу Борэ Инармэс Аниуар зэрыдэщӏа щӏыкӏэр и анэ Ели интернетым кърилъхьа иужькӏэ и пелуанымрэ и унагъуэмрэ гукъыдэж ящӏащ Инармэс цӏыкӏу хуэзэну. А зэхуэзэри къыщыхъуар мы пщыхьэщхьэращ. Псомикӏ дауи зэхэфха хъун мы цӏыкӏум теухуауэ интернетым моду щагъэхъыбарауэ щыта зытхыжари и анэра Инармэс сыту хьэлъэ. Вчера всей семьей болели за Аниуара. Мой сын сидел и смотрел бой, хотя ему 4,5 года, чтобы он понимал. Но реакция его нас поразила. Увидев, что судья поднял руку и объявил этим победителем не Аниуара, был в шоке, кричал, что Адыга победил, что Синий проиграл, что Адыга Асса никто не может победить. Потом долго плакал, затем еле уснул, всю ночь хныкал. Утром, открыв глаза, увидел, что я рядом и сказал, «Мама, я вырасту, буду борьбой и побежду этого синего. Я помогу красному Адыга Асса. Аниуар Гедуев, ты все равно наш победитель и пример адыгского мужества для подрастающего поколения. Сегодня Инармас с нами. Инармас, а синяжым текӏуэну? Утекӏуэну, жыӏэт. Сыт епщӏэнур? Адыгэ уейуэ. Инышхуэ! Адыгэ уейуэ жыӏэ. Адыгэ уейуэ. Окси! Аниуар мыбы хуэбгъэхьэзыра тыгъэр. Аниуар къыбгъэдэкӏыу Инармас. Сыкъегъаджэт мо зэ иджыри зэ зыкӏуцӏыхыж абыжми Аниуар. Будущему чемпиону Олимпийских игр. Тхьэм фигъэпсэу. Аниуар, дынохъуэхъу си къуэш. Мис нобэ гуфӏэгъуэ махуэ суиӏэщи, мис Жэнхъуэтхьэбл мыбы дэтхэнэ цӏыхур мыбы къэкӏуауэ Тхьэм фӏыгъуэ Тхьэм фищӏэ, узыншэу Тхьэм фищӏ. И зы махуэ. С Турции и Сирии къэкӏуэжахэм щыщ попросили тебе небольшой подарок сделать. Мыр пщы князь Хатажукин, олицетворение всадника, шу закъуэ. Мыр хъуну щытмэ. Аниуар удостоен чести быть таким же всадником, таким же, как были наши предки. Тхьэм уигъэпсэу, Аниуар. И небольшой, маленький вот такой презент от организации помощи репатриантам, къэкӏуэжахэм Сирием дэӏэпыкъура. Ну, небольшой маленький презент с нашим логотипом. Упсэу, Аниуар, Тхьэразэ пхухъу, си къуэш. Гуфӏэгъуэ пшыхьым иджыри куэд къыщыпсэлъащ. Уэрэд дахэхэр Нэхущ Рим жиӏащ, Кабардинка ансамблыр къэфащ. Конечно, я смотрел. Как родители, как это можно не смотреть? Это мать не может не смотреть. Я смотрю. Аниуар зэрыбэнам дауикӏ сеплъащ. И анэращ емыплъыфыр. Финалыр зэфӏэкӏа иужь, пэжым фыхуеймэ, дигу щӏыхьат дыщэр къызэрыхуэмыхьар. Ауэ иужькӏэ зэрыкъуажэу жыхуаӏэм хуэдэу дытӏысри, къэхъуа псом дегупсысыжа иужь, хуэм-хуэмурэ дытеужащ. Олимпиадэм дыжьын къыщыпхьыну ӏэджэ и уасэщ, ауэ дэ дызыпэплъар дыщэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, баллих къихьа иужь, текӏуэныгъэр къызэрыблэгъар ди фӏэщ хъупакӏэт. Щхьэусыгъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэм щхьэкӏэщ дызыщӏэхъуэпсыр къыщӏэмыхъуар. Блэкӏам зыри пхуещӏэжынукъым. Иджыпсту мыбдеж къызэхуэса цӏыхухэм соплъри, пхужымыӏэну согушхуэ. Ди къуажэм и закъуэкъым гуфӏэр, атӏэ гъунэгъу жылэхэри, республикэ псори, ди къэралри. Канадэр зи жыжьагъ нэгъунэ хъуэхъухэр къокӏыр, догуфӏэр ину. Поет, какие эмоции будут. Я очень доволен, конечно. Не только село, соседние села, вся республика, вся Россия за нас болела. С Америки, с Канады присылают, этот, поздравляют, говорят, это победа Аниуара. Рады, конечно, очень рады. Я никогда не смотрю бокс, схватки никогда не смотрю, и после не смотрю. Эмоциям у нас все соседи собрались. Аниуар зэрыбанэм зэи сеплъкъым. Сщӏэкъым, апхуэдэу сесащ. Бэна иужькӏи видео сеплъыжкъым. Аниуар финалым зэрыкӏуар къызэрысщӏар ди гъунэгъухэм я зэрыгъэкӏий макъхэмкӏэщ. Финалыр зэфӏэкӏа иужькӏэ сигу къэкӏар схуэӏуэтэнукъым. Дауикӏ зыгуэрурэ сыхъуат. Псоми дыгугъэт ар текӏуэну. Си гур пхужымыӏэну къогуфӏыкӏ ди республикэм Аниуар пщӏэуэ къыхуащӏар солъагъури. Иджыпсту къекӏуэкӏ псоми сегъэгушхуэ, Тхьэразэ къахухъу. Си щхьэгъусэм и къуэшращ Аниуар бэнэным дезыгъэхьэхар, абы и фӏыщӏэщ. Къапщтэмэ, бынищ диӏэщи, псори банэу щытащ, ауэ мыпхуэдизу жыжьэ нэсар Аниуар зыщ. Адэкӏи Олимпиадэ щыӏэщи, Тхьэм жиӏэмэ, абыи фӏыкӏэ дыпоплъэр. За него радуюсь, вот всему этому радуюсь, конечно же. Спасибо всем. Спорта нет. Он, наверное, привил им любовь к нему. У меня все дети занимались. Три сына и все три занимались. Только не достигли таких высот, как он. Берычэт бесын мыдей къызыхуэсахэм ину сынывохъуэхъу, фыпсэу жызоӏэ. Икъукӏэ пасэ мис мы ди нэхъыжь мыхэр къыдэгуфӏэ, мыхэр къыдэзыӏыгъ. Ди унафэщӏхэм фыпсэу, берычэт бесын Тхьэразэ къыфхухъу. Гуфӏэгъуэ диӏэу щым икӏи Чэрим, Нэхущ Чэрим, ину берычэт бесын къыдбогъэдахэ, уэрэд дахэкӏэ псори бесынщи къыддэпӏыгъщ. Ди Кабардинкэ къэфакӏуэхэм икӏи фыпсэу вжызоӏэ. ӏейуэ вгъэдэхащ нобэрей махуэр. Псэу. Уэ уи пщӏэкӏэ, уи зэфӏэкӏкӏэ, уи гуфӏэгъуэкӏэ, уи щхьэкӏэ жылэри, республикэри, лъэпкъри гуфӏэн, зэхуэсын, ӏутӏыж махуэ нобэ уэду яӏын, гуфӏэгъуэшхуэ зыхашэн Тхьэм ищӏ. Нобэ ди жылэм гуфӏэгъуэ дэлъыр, гуфӏэгъуэ тегъуатэ дэтхэнэ зыми Тхьэм тхуищӏ. Аниуар мис мыхуэдэу псыпэм ирижауэ щытми, абы и лъэмбым, абы и лъагъуэм куэд ирикӏуэну нобэ мы спорт школым, нобэ мы дыздэщыӏэ щӏыпӏэм Бэнэкӏэ теухуауэ, нэгъуэщӏ спортым теухуауэ зыхуэзгъэхьэзырхэм, абы зыщызгъэхьэзыру мыбы щеджэ дэтхэнэ зы щӏалэмикӏ, зы хъыджэбз цӏыкӏухэмикӏ зэфӏэкӏ яӏэну, я зэфӏэкӏкӏэ утыку ихьэрэ мы Аниуар хуэдэу напэ иӏэу лъэпкъым къытхыхьэжын Тхьэм ищӏ. Абдеж пэ зиӏэми кӏэ иӏэщ. А пшыхьыр зыхуэтщӏыжын ипэ иджыри зы псалъэ жысӏынщ, къытезгъэзэжынщи. Олимп джэгури иухащ, псори зыбгрыкӏыжащ, щхьэж я унэ ягъэзэжауэ щытщ, ауэ мощэ псори зытепсэлъыхьу, псоми ягу къинэжауэ щытыр мы Аниуар и бэнэкӏамрэ И утыку итыкӏамрэ и лӏыгъэмрэ и бэшэчагъым, и шыӏэныгъэ зэрихьамрэ хабзэ игъэлъэгъуа мис аращ. Псори щхьэщыкӏынурэ къэнэжынур мис аращ. Хэкурэ хабзэрэ жиӏащ, бзэрэ фащэрэ. Напэ иӏэу утыку ихьэщ абыжми, къарурэ. хабзэрэ зэрызэрихьар игъэлъэгъуауэ къытхуигъэзэжащи, Апхуэдэ фӏыгъуэрэ апхуэдэ гъэлъэгъуэныгъэрэ зезыхьа, лӏыгъэ зезыгъэхьа уэ афэрым ныбжыдоӏэ. Уей! Уей! Ди бзэр, ди хабзэр, ди щапхъэр, ди фащэр зыгъэлъэгъуэн лъэпкъ лъэщ Тхьэм дищӏ. Фӏыкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ. Аниуар къигъэлъэгъуа лӏыгъэмрэ цӏыхугъэмрэ хуэфэщэну зыгуэр пщӏыну гугъущэщ. Ауэ шыщхьэӏум и тӏощӏрэ блым Псыгуэнсу щекӏуэкӏа гуфӏэгъуэ зэхыхьэр зылъэгъуауэ хъуам ягу зэрырихьар, псэуху ягу къызэрагъэкӏыжынур шэч зыхэмылъщ. Аниуар и текӏуэныгъэр лъэпкъми, республикэми, къэралми гуфӏэгъуэ кӏыхь тхуэхъуну дохъуахъуэ. Пасэрейм ауэ сытми жиӏатэкъым, лъэпкъым и напэр зы лӏыми трехыф икӏи еӏэтыф.